Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ҫӳп-ҫаппа пӗрле выльӑх кӗлеткисене те кӑларса пӑрахнӑ. Вӑрмар районӗ чи таса мар муниципалитетсен йышне лекнӗ. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсем ҫуталасса шанаҫҫӗ. Шупашкарта халӑхсем хушшинче кино фестивалӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Ача пултарулӑхне ӳнерҫӗ куҫӗпе кӑтартма пӗлекен ӑста Анна Мамиконова хореограф 35 ҫул культура анинче тӑрӑшнине паллӑ турӗҫ. Республикӑра ҫынсенчен пӗр литр сӗте вӑтамран 17 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Ку кӑтарту иртнӗ ҫултинчен 15% пысӑкрах. Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионта та ҫавӑн пекех. Сӗтӗн хакӗ 15 тенкӗрен сахалрах пулмалла мар, палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Енчен те ун пек тӗслӗхсем пулсан тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫапла пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче пурӑнакансем сӗте 14 тенкӗпе сутни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Тӗрӗслев тӑрӑх чӗртаварӑн 10 проценчӗн, Хуракасси ял тӑрӑхӗнче вара 29 проценчӗн пахалӑхӗ япӑх пулнӑ. Ҫавӑнпа хаксене чакарнӑ, тет Сергей Артамонов министр. Паянхи куна унта виҫӗ предприниматель сӗт пуҫтарать, конкуренци пур. Тӗрӗслев хыҫҫӑн хака 15 тенкӗ таран ӳстернӗ. Ҫакӑн пек ӗҫ-пуҫ кашни районтах ирттерме палӑртнӑ, пӗлтереҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Шупашкарта «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн президиум ларӑвӗ иртнӗ. Унта тӗп хула пуҫлӑхӗ Ирина Клементьева партире тӑрассине вӑхӑтлӑх чарас ыйтӑва пӑхса тухнӑ. Следстви комитечӗн республикӑри уйрӑмӗ унӑн тӗлӗшпе тӗпчев ирттерет. Ирина Клементьева должноҫпе усӑ курма пултарнӑ теҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх вӑл страхлакан компани ячӗпе хӑйӗн упӑшки ертсе пыракан коммерци организацине вунӑ ҫуллӑха пӳлӗм тара панӑ. Анчах та чӑн хакпа мар, чылай йӳнӗрех, 130 000 вырӑнне 80 000 тенкӗпе. Следстви шухӑшӗпе, ҫавӑн пекех Ирина Клементьева хӑй ертсе пыракан организаци ячӗпе пӗр хӗрарӑма ҫӗр лаптӑкне 4 миллион та 400 пин вырӑнне миллион ҫурӑ тенкӗпе сутнӑ. Ҫапла майпа хыснана тӑкак кӳнӗ. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсене республикӑра ирӗк паман вырӑнта ҫӳп-ҫап куписем ӳсни канӑҫ памасть. Нумаях пулмасть вӗсем патне вырӑс географийӗн пӗрлешӗвӗ те ҫырупа тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче экспедици вӑхӑтӗнче вӗсем Вӑрмар районӗнче ӑпӑр-тапӑр куписене асӑрханӑ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫийӗнчех тӗрӗслевпе района ҫитрӗҫ, тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Ҫу уйӑхӗнче вырӑс географи пӗрлешӗвӗн экспедицийӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи Хусан чиккипе кӑсӑкланнӑ. Ҫавна май Вӑрмар, Куславкка, Тӑвай тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулнӑ. Ҫула май экологи лару-тӑрӑвне сӑнланӑ. Тӑватӑ кунра вӗсем сапаланса выртакан вуншар ҫӳп-ҫап купине тупса палӑртнӑ. Чи нумай тасамарлӑх Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗнче, тӳрех тӑватӑ лаптӑк. Ҫак лаптӑкра каяшсен купи вун сотый ытларах йышӑнать. Кунта ытларах кил-ҫурт хушма хуҫалӑхра усӑ куракан тӗрлӗ ӑпӑр-тапӑр тӗл пулать. Пластик кӗленче, тӗрлӗ савӑт-сапа тата строительство материалӗсем. Каяшсен купи ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене йышӑнмасть пулин те экологишӗн мӗнле сиен кӳнине кашни ҫын пӗлет. Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗнчи каяш куписем, паллах, хӑйсене хӑйсем ӳссе ларман. Ҫынсем ӑпӑр-тапӑра темиҫе ҫул кӑларса пӑрахнӑ. Вӗсемпе калаҫнин усси сахалрах, теҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. Наказать тумалли укҫан ун пек ҫуккӑ пирӗн законсем. Но эпир ӳкерсе илнӗ тӗслӗхсем пур. Эпир вӗсене пӗтӗм халӑх курмалли ҫавӑн пек объявлени хӑми ҫине кӑлара-кӑлара кӑтартатпӑр, чтобы халӑх пӗлтер ун пек тумалла мар тесе. Паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пек штраф парса ҫынна укҫан тенкӗ наказ туман. Ял администрацийӗ ҫӳп-ҫапа кирлӗ ҫӗре турттарма вырӑнти водоканал предприятипе килӗшӳ тунӑ. Анчах ялсенче каяш пуҫтармалли савӑтсене лартман. Тасамарлӑха пӗр вырӑна пухасси те халӑх культуринче ҫук. Ҫынсем вилнӗ выльӑх-чӗрлӗх кӗлеткисене те ирӗкех кӑларса пӑрахаҫҫӗ. Кун пек лару-тӑру Вӑрмар районӗнче кӑна мар. Ҫакна шута илсе халӑх фрончӗн хастарӗсем кӑҫал «Генеральная уборка» проект пуҫарнӑ. Саккунсӑр каяш куписем ҫинчен кашни ҫын экран ҫинчи адреспа пӗлтерме пултарать. Ырӑ тӗслӗхсем уже пур. Вӑрнар районӗнче, Элӗк районӗнче эпир интерактивный карттӑна ҫак ҫӳп-ҫап лаптӑкӗсене палӑртнӑ хыҫҫӑн эпир кайса пӑхса килнӗ хыҫҫӑн. Тепӗр эрнеренех тасатнӑ. Пӗр 10 лаптӑк уже тасатнӑ тесе калама пултаратпӑр кӑҫалхи ҫул. Проект хута кайнӑранпа ятарлӑ карта ҫинче Чӑваш Енри 49 лаптӑка палӑртнӑ. Кӗҫех унта Вӑрмар районӗнчи объектсем те кӗрӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама халӑх фрончӗн хастарӗсем Ҫут ҫанталӑк министерствине, тӗрлӗ надзор органӗсене тата прокуратурӑна документсем ҫитерӗҫ. Территорисене тирпей-илем кӗртес тема республика Пуҫлӑхӗ халӑх фрончӗн хастарӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура та тӗп вырӑнта пулчӗ. Критиклени кӑна ҫителӗксӗр, обществӑлла организацисемпе влаҫ органӗсен килӗштерсе ӗҫлемелле терӗ. Михаил Игнатьев экологи тӗлӗшӗнчен таса муниципалитетсен реестрне йӗркелеме сӗнчӗ. Вӗсене хушма укҫа-тенкӗпе хавхалантармалли майсем шырама ыйтрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев. Тӑван тӑрӑха юратма, паллах, ачаранах вӗрентмелле. Экологи ҫулталӑкӗнче ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти 85-мӗш ача садӗнче ҫут ҫанталӑка хӳтӗлемелли кун иртрӗ. Унта ҫӳрекенсене ҫамрӑк эколог паллӑ парса хавхалантарчӗҫ. Ачасем ҫамрӑк эколог паллӑна иличчен ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Чечексем лартнӑ, сырӑшсем тунӑ, кайӑксене апат ҫитернӗ. Кӑҫалхи ҫул экологи ҫулӗ. Ҫавна халалласа эпир паян хамӑр садикре вӑй ирттертӗмӗр. Садикре пулсассӑн та ачасем пӗчӗкшерӗн, майӗпен ҫутҫанталӑка юратма, чӗрчунсене юратма, вӗсене хисеплеме, вӗсемшӗн тӑрӑшма пултарччӑр. Кун пек мероприятисене эпир парта хушшинче мар, тӗрлӗрен вӑйӑсемпе, юрӑсем юрласа, сценкӑсем лартса, ташӑсем ташласа ачасем вӗренеҫҫӗ, вӗсене интереслӗ, вӗсем кӑсӑклансах пирӗнпе пӗрле мероприятисенче хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем ҫутҫанталӑка упрамалли ҫинчен сӑвӑсем каларӗҫ, юрӑсем юрларӗҫ, хӑйсене вӑрманта тытмалли йӗркесене вӗренчӗҫ. Эпӗ ҫамрӑк эколог. Чӗрчунсене юратап. Ачасем хӑйсем мӗн пӗлнине ашшӗ-амӑшӗсене, юлташӗсене каласа кӑтартаҫҫӗ. Енчен те пурте ҫутҫанталӑка хисеплесен пирӗн ҫӗр ҫинче яланах таса сывлӑш, ешӗл курӑк тата тӑрӑ шыв пулӗ теҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вадим Владимиров. Тӗп хулара кӑҫал миҫе ҫухрӑм ҫул юсӗҫ тата Шупашкарти кино фестивалӗнче куракансене мӗнле ҫӗнӗлӗх кӗтет? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче тӗплӗнрех. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпех пулӑр. Горячий хлеб от Петровского всего за 15 рублей в магазине на Петровском. Телефон 36 16 50. Аван-и, пирӗн килес халӗ ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов. Программӑн генеральнӑй партнерӗ Хлеб Петровский акционерсен хупӑ пӗрлешӗвӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кӑнтӑрла Чӑваш Енре ӑмӑр ҫанталӑк, Ҫӗмӗрлере аслати авӑтать, Канашра уяр, Ҫил хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 2-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Республикӑра 16-19 градус ӑшӑ, Шупашкарта 16. Атмосфера пусӑмӗ 750 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 70% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Россельхозбанк акционерсен пӗрлешӗвӗ ырӑпа ҫӳрӗр. Можно мне кредит на печку? Да, конечно. А мне на пластиковые окна. Да. Квартиру побольше. Россельхозбанк предлагает кредиты на любые цели, а для пенсионеров, дачников и граждан, ведущих личное подсобное хозяйство, специальные условия. Ой, подружки, опять каменная сказка приезжает. Украшения и сувениры, талисманы и минералы со всего света. Жемчуг, коралл, янтарь, самоцветы всякие, глаза разбегаются. Вы как хотите, а я обязательно пойду. Даже я выучил. Ювелирная выставка-продажа «Каменная сказка» с 25 по 28 мая в Центре современного искусства на заливе. Кухни Фикс Прайс. Все кухни по 37 тысяч рублей. Трехметровые и угловые. Эмаль фасада МДФ. Импортная фурнитура с доводчиками. Качество от известного производителя. Найди дешевле. Отдадим бесплатно. Телефон 49 77 37. Приглашаем в парк-отель «Лента», где все условия для семейного и активного отдыха в Заволжье. К услугам отдыхающих комфортные одно- и двухэтажные деревянные дома вместимостью до 25 человек. Сауна, беседки с мангалом, кафе, аренда... Так-так, и что тут случилось? Беда, Ваня! Да разве это беда? Где же еврочехол? Подойдет на любой диван, кресло. Приятно на ощупь. Защитит от грязи, от когтей животных и других обстоятельств. Еврочехол. Вот наше решение. Подружки обзавидуются. До конца мая. На покупку автомобилей «Лада» действует выгода до 110 тысяч рублей. Торопитесь, пока действительно выгодно. Официальный дилер «Лада» «Авторегион». Канашское шоссе 7, телефон 321 777. Банкеты и корпоративы в кафе «Обедов». Красиво, вкусно и недорого. Меню на заказ. Еще есть и свободные дни. Успейте заказать. Телефон 39 54 84. АО «ИСКЧ» примет на сезонную работу в новом городе дорожных рабочих. Оплата сдельно-премиальная – 20-30 тысяч рублей. Телефон 56 21 05. Эфирте Чӑваш Ен кӑларӑма малаллатсатпӑр. Шупашкарта ҫулсене юсассипе анлӑ ӗҫ пуҫланнӑ. Транспорт тытӑмне аталантармалли программӑна пурнӑҫласа Чӑваш Ен тӗп хулине Раҫҫей хыснинчен 730 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкар урамӗсемпе проспекчӗсене 211 ҫухрӑм ҫул ҫыхӑнтарать, анчах та вӗсен 30 проценчӗ ҫеҫ нормӑна тивӗҫтереҫҫӗ. Анлӑ реконструкци хыҫҫӑн ку кӑтарту лайӑхланмалла. Кӑҫал тӗп хулара 29 ҫухрӑм ҫул юсӗҫ. Хальхи вӑхӑтра рабочисем Ленин проспектӗнче, Карл Маркс, Калинин, Дзержинский, Ашмарин урамӗсенче, ҫамрӑксен тӑкӑрлӑкӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех урамсем хӗресленекен пилӗк вырӑна тата обществӑлла транспортӑн ултӑ чарӑнӑвне анлӑлатӗҫ. Мӗнпур ӗҫе юпа уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ӗҫ калӑпӑшӗ тӑватӑ хут ӳснӗ. Апла пулин те тӗп вырӑнта пахалӑх пулмалла. Ҫул мӗнле сарнине специалистсем, депутатсем, халӑх фрончӗн хастарӗсем асӑрхасах тӑрӗҫ. Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери вуннӑмӗш кинофестиваль уҫӑлчӗ. Ӑна вак халӑхсен кинематографне халалланӑ. Конкурс программинче 30 ытла фильм, куракансем вара пӗтӗмпе 60 ытла автор ӗҫӗпе паллашма пултарӗҫ. Уява килекенсене оркестр кӗтсе илчӗ, хӑнасен кӑмӑлне хавхалантарчӗ. Ҫынсем фестиваль уҫӑлнипе хавасланнине пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал жюри председательне Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Марк Рудинштейн режиссера суйланӑ. Кашни ҫулах, кашни кинофестивалех паллӑ ҫынсене чӗнетпӗр эпир. Вӗсем хаваспах Шупашкара килсе курасшӑн, хаваспах ку кинофестивале хутшӑнасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ку кинофестиваль вӑл ытти кинофестивальсенчен уйрӑлса тӑрать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн кунта ӗнтӗ ҫырнине куртӑр пулин те кинематографу малых народов тенӗ. Вӑл малых пӗчӗк, пӗчӗк халӑхсем пулмаҫҫӗ вӗсем. Пур халӑх та пӗр пекех вӗсем. Анчах та ӗнтӗ йышпа сахалтарах халӑхсем тесессӗн вӑл тӗрӗсрех пулать пуль тетӗп. Нумайӑшӗ Саха Республикинчи авторсен ӗҫӗсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсен фильмӗсем Берлинри тата Венецири фестивальсенче палӑрнӑ. Шупашкарта Якути режиссерӗсем пилӗк ӗҫ кӑтарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Питӗр, Кӑркӑсстан тата Казахстан авторӗсен фильмӗсемпе паллашма май пур. Раҫҫейри кинематограф вӑл Мускавра е Питӗр хулинче кӑна мар, вӑл ытти регионсенче те аталанса пырать. Пирӗн икӗ конкурс пулать ӗнтӗ. Пӗри вӑл илемлӗ фильмсен конкурсӗ, тепри вӑл этникӑллӑ тата регионсенче ӳкернӗ фильмсен конкурсӗ. Пӗтӗмпе вылявлӑ, игровой тетпӗр ӗнтӗ, вылявлӑ фильмсем 11 фильм хутшӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Шупашкарти фестивальте ҫӗнӗ ҫӑлтӑр ячӗсем ҫуталасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Наталья Егорова, Михаил Солин. Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче те чаплӑ уяв. Чи илемлӗ ташшисене «Галатея» ансамбль ертсе пыраканне, вӗрентекенне, пултаруллӑ хореографа Анна Мамиконовӑна халалларӗ. Ташӑ уявӗнче Александр Осипов пулса курчӗ. Сен-Санс композитор музыкипе тӗнчере ҫӗршер балет артисчӗ ташланӑ. 100 ҫул каялла Анна Павловаран пуҫласа Майя Плесецкая таран Галатея артисчӗсем ушкӑнпа ташланине пӗрремӗш хут курса тӗлӗнмелле те, савӑнмалла та пулчӗ. Анна Мамиконова пурте пӗлсе усӑ куракан япалана та хӑйне майлӑ ҫавӑрттарма пултарать теҫҫӗ ун пирки ӗҫтешӗсем. Пултаруллӑ хореограф ача туртӑмне пӗлсе, усӑ курса ун илемне халӑха ӳнерҫӗ куҫӗпе кӑтартнинчен ырри мӗн пултӑр? Ҫавӑнпа ӗнтӗ сцена ҫинче ташлаканӑн кукамӑшӗ Анна Мамиконовӑна ансамбль ертӳҫине. чунтан саламласа ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунса малалла та ҫакӑн пек илемлӗ ташӑсем ларттарас килет терӗ. Анна Мамиконова хореографа ӗҫтешӗсем, вӗренекенӗсем республикӑри культура деятелӗсем 35 ҫул пултарулӑхра тӑрӑшнӑ ятпа саламларӗҫ. Вӑл хӑй те профессиллӗ балет артисчӗ пулнӑ. Унтан вара нумай ҫул пулас ташӑ ӑстисене вӗрентсе пуян опыт пухнӑ. Ун ӗҫӗсене Раҫҫейри тӗрлӗ конкурс-фестивальсенче пысӑк хак панӑ. Вӑл ертсе пыракан ушкӑн Шупашкарта кӑна мар, ытти хуласенче те иртнӗ ҫулсенче 80 хутчен лауреат пулнӑ. Чӑваш халӑхне юратса, чӑваш ачисене тата Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнакан ытти халӑх ачисене мӗн тери вӑйлӑ ташлама вӗрентет. Унӑн ӗҫӗ вӑл питӗ пархатарлӑ ӗҫ. Унӑн коллективӗ тӗнчипе паллӑ ӗнтӗ. Чӑваш ятне унта та кунта тӗрлӗ фестивальсенче ҫӳле ҫӗклеҫҫӗ. Питӗ пархатарлӑ ӗҫ тунӑшӑн ӑна манӑн пӗтӗм сӑвӑҫсен ячӗпе тав тӑвассӑм килет. Ҫамрӑк ташӑҫсен пултарулӑхне курса савӑнма, вӗсен вӗрентекенне саламлама артистсем те йышлӑн килнӗ. Хусантан ҫитнӗ Владимир Белоусов композитор Ивушка ушкӑнпа пӗрле Анна Мамиконовӑна ун вӗренекенӗсене ҫӗнӗ хайлавсем янратса саламларӗҫ. Сергей Федотов ертсе пыракан Эревет ансамбль Галатея ташӑ артисчӗсемпе пӗрле концертсене хутшӑнса питӗ туслӑ пурӑнать. Паллӑ юрӑҫсемпе театр артисчӗсем саламларӗҫ пултаруллӑ хореографа. Юмахра пулнӑ пекех туйӑнчӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн чухлӗ ҫамрӑк ачасем, пӗчӗк ачасем, мӗнле талантлӑ ачасем пирӗн Чӑваш Республикинче. Ҫавӑн пек пысӑк талантлӑ руководитель вӗсен. Анна Георгиевна вӑл тӗлӗнсе каймалла ҫын, ман шутпа. Ун пек ҫынсене пирӗн мӗнле каламалла, перекетлемелле. Галатея ансамбльте ушкӑнпа ташлама та, пӗччен аталанса пыракан ачасене вӑй илме те пулӑшаҫҫӗ. Даша Платонова ҫинчен, сӑмахран, хаҫатсенче пулас Надежда Павлова тесе ҫыраҫҫӗ. Пултаруллӑ хӗрача Мускавпа Питӗрте, Хусанпа Самарта темиҫе хутчен те тӗрлӗ тупӑшусенче ҫӗнтерсе таврӑннӑ. Аня Жигулевӑпа Даша Алексеева та унран юлмаҫҫӗ. Вӗренекенсем пултаруллӑ та талантлӑ пулнишӗн хӗпӗртетӗп, вӗсемшӗн хумханатӑп, вӗсемпе мухтанатӑп, тет Анна Мамиконова. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Михаил Сулин. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн эфирта тӗл пуличчен.